Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, te hōroʻa-faʻahou-raʻa mai i te tahi mahana ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou e fārerei faʻahou mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i tāna parau nā roto i te haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ʻia nehenehe pāʻatoʻa tātou ʻia ʻī i tāna parau, e te reira anaʻe te mea e roaʻa ai ia tātou te maitaʻi nō mai iāna ra. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te Facebook, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, terā vāhi, tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia terā atu te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou noa, e tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, mā te ʻore e haʻamoʻe ia rātou, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu te mau tāvini i Te Reo o te Tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i rotopū ia tātou te ʻorometua Steven, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia? ʻOia, ʻia ora na taeaʻe Claude, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa. Nā reira atoʻa Māmī Germaine. E, ʻia ora na Claude. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa, nā reira atoʻa ia te taeaʻe Isidore. E, ʻia ora na. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa, e mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito. Mai ia Tahiti, Toruma, tae noa atu i Tioti, tae noa atu teie taureʻareʻa ʻāpī, piʻi iho ia rātou, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e ani tātou ia Māmī Germaine, ʻia ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, tē ʻite mai ra ʻoe ia mātou atoʻa e maha, i roto i teie pū haʻapurororaʻa i Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, ʻo ʻoia aʻe tē haʻapuroro atu tā ʻoe ra parau mau, i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Tae noa atu te tahi pae tē faʻaroʻo mai. Nō reira e te Fatu, tono mai iā ʻoe tō ʻoe Vārua Maitaʻi i tupu ia mātou. Nāna ʻoia e arataʻi ia mātou i tō mātou mau feruri atoʻa. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia faʻaroʻo mai tā ʻoe ra parau mau, e te mau parau tiʻa atoʻa. Nō reira, tō mātou Metua, tā mātou pure iti, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tā tātou pure, ā? Māmī Germaine, nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, teie te tahi tāparuraʻa ia ʻoutou, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia ʻohipa mai, ʻia hōroʻa mai te māramarama i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i tāna parau, e tāparu atoʻa atu nei te mau tāvini ia ʻoutou ʻia pure atoʻa. ʻIa nehenehe te Vārua o te Atua ʻia ʻohipa mai i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, te ʻorometua Steven, hou tāua e haere atu ai i niʻa iho i te review-raʻa poto o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Teie te nūmera niuniu e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te feiā atoʻa e hinaʻaro i te niuniu mai, i te hōroʻa mai tō rātou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te nūmera 49 45 59 e 60. Terā ia te nūmera niuniu, te mau hoa here, nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, terā atu te review nō te haʻapiʻiraʻa piti nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei nō niʻa iho i te tumu nō te ʻamahamaha. Tē faʻahiti nei ʻo Māteri te pene 9 i te ʻīrava 10, ʻorometua, e ʻo te mātāmua o te paʻari ra, e ʻo te mataʻu ia ia Iehova, e ʻite i te mau parau moʻa ra, ʻo te ʻite ia. E te tahi atoʻa ʻīrava tāʻu e hinaʻaro nei, ʻorometua, i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i roto i te Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 5, tē ʻere ra te taʻata i te paʻari ra, ʻa ani noa atu i te Atua, ʻere? E, ʻorometua, te tahi, nō ʻīrava nō te faʻatūʻatiraʻa paʻi i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō niʻa iho i te ʻamahamaha, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia topa i roto i te herepata. ʻOrometua. ʻOia. E, parau mātāmua roa. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie nei monirē poʻipoʻi, mahana ʻāpī ā teie, tā te Atua i hō mai nō tātou. Nā reira atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou nei haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha. Nō reira, ʻoia, ʻia au paʻi ia i tā tātou nei ʻīrava i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te taeaʻe Claude, teie paʻi tā ʻoe e faʻahiti iho nei te Māteri te pene 9, ʻīrava 10, parau mau roa, te mataʻuraʻa ia Iehova, te reira mau te ʻōmuaraʻa o te paʻari. Te mataʻuraʻa ia Iehova. E nā reira atoʻa ia i te parau nō te ʻite, tā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai, hōroʻa mai ʻōna te mau maitaʻi rau, nā reira atoʻa te māramarama. E nā, haʻapoto noa paʻi tāua te parau, ʻia ʻore nei e mataʻu i te Atua, e aha paʻi te ʻohipa e tupu mai? I reira mau te taeaʻe Claude te ʻamahamaha e tae mai ai. Nō te mea, ʻaita paʻi terā paʻari, ʻaita e vai ra terā māramarama nō roto mai i te Atua, nō reira, e rave noa te taʻata i tāna hinaʻaro, nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite e aha te hinaʻaro o te Atua, ʻaita ia e fifi roa te reira, nehenehe paʻi e tauturu iāna, nehenehe e haʻapiʻi iāna. Mai te peu rā ʻua ʻite, terā paha te vāhi fifi roa atu, mai te peu ʻua ʻite, e ʻaita e haʻapaʻo ra, mea huru peʻapeʻa roa atu ai. E reira ia, e reira e fifi roa ai. E te ʻamahamaha, e ʻohipa hoʻi te reira, e ʻere nō ʻō mai i te Atua ra. Te mea te hinaʻaro o te Atua, te manaʻo tumu atoʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei tuhaʻata. Te tuhaʻata hopeʻa, te matahiti, tuhaʻata maha. Te hōʻēraʻa i roto i te Metia. Metia. Mai te peu i roto anaʻe te Metia e hōʻē ia te taʻata, terā e te auraʻa, i rāpae mai iāna, ʻaita e hōʻēraʻa. ʻIa au paʻi te manaʻo o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, te tumu parau tumu teie o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei tuhaʻata maha nei. Nō reira, mea ʻoaʻoa, mea māuruuru roa teie nei ʻīrava iti, tā Māteri hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, terā pene 9 ʻīrava 10, e parau mau roa hoʻi teie, parau mau roa. ʻAita anaʻe e mataʻu ia Iehova, ʻaita anaʻe e haʻapaʻohia te hinaʻaro o te Atua, e tae mai hoʻi te ʻamahamaha. E tae Claude, mea pāpū te reira. E mai te peu e hinaʻaro tātou i te paʻari, ani noa atu te Atua, te faʻahiti ra ʻo Iakobo. Te reira atoʻa te tahi. Mai te peu tē ʻimi ra tātou i te paʻari, ʻeiaha terā paʻari nō ʻō mai te taʻata ra, haʻapāpū maitaʻi tātou. Terā rā paʻari, nō ʻō roa mai te Atua ra. Nō te mea e ʻere hōhoʻa paʻari. E ʻere. Mea ʻē te paʻari nō ʻō mai te Atua. Nō te mea te paʻari nō ʻō mai te Atua ra, e aha, e hōroʻa ʻōna te ora, e haʻamaitaʻi ʻōna te oraraʻa o te taʻata. ʻAita ʻōna e rave ʻino te taʻata. ʻAita, ʻaore rā, ʻia māramaramahia. E tauturu ra ʻōna te taʻata. ʻIa maitaʻi te taʻata, ʻia ʻoaʻoa te taʻata, i pīhaʻi iho i te Atua. ʻĀmene. Tā te tahi mau manaʻo. Māuruuru ʻorometua nō te review ra tā tātou haʻapiʻiraʻa piti nō teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō reira, māuruuru maitaʻi, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa toru, i te faʻahitiraʻa te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. I roto i tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma ra, te Ioane i te pene 17, i te ʻīrava 20, e tae atu i te ʻīrava 21, nō reira ʻoutou Pīpīria tā ʻoutou tātara mai, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo ʻāmui i teie nau ʻīrava nei. Tē faʻahiti nei te taiʻoraʻa 20 o te Ioane pene 17 ē, ʻaore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. E ʻia riro rātou atoʻa e hōʻē mai iā ʻoe, e taʻu Metua, i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, e ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto iā tāua, e ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. Māmī Charmaine, i roto i teie nau ʻīrava nei, e aha te mea faufaʻa tā ʻoe e nehenehe e tāpeʻa mai, e ʻia nehenehe te feiā e faʻaroʻo mai, ʻia māramarama maitaʻi te mea e matara mai, e te hiaʻai mai roto mai i tō tātou Fatu ʻo Ietu. Hōʻē noa mea tā e hinaʻaro e tāpeʻa mai i rotopū ia tātou, ʻia hōʻē pāʻatoʻa tātou i roto i te Mesia, ʻo te tō tātou oraraʻa. Nō te mea, mau arataʻiraʻa hoʻi terā i arataʻihia ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora, ʻia ʻore ʻia pohe i te pohe moni ʻore. Nō te mea i teie mau pene parau tā ʻoe e taiʻo mai ra e Claude, te tātaʻi haʻapiʻiraʻa tā tātou. E te parau ra paʻi Ioane 1 te pene 3 ʻīrava 16, ʻo te mea tei ʻite ai tātou i te aroha ʻoia e hōroʻahia i tōna iho ora nō tātou. Nā roto i te aroha o te Mesia e hōroʻa mai te Atua iāna, tāna tamaiti nō te taʻata hara. Tē nā ʻō ra ʻia hōroʻa atoʻa tātou i tō tātou ora nō te mau taeaʻe. Te mea ia tā Ietu hinaʻaro e piʻi ia tātou i teie mahana, mai tā tātou e rave, mai tāna e hōroʻa mai tōna ora i roto ia tātou i teie mahana, e hōroʻa atoʻa tātou tō tātou ora i roto i teie mau feiā i ʻite rātou i te parau mau atoʻa. I roto i te mau arataʻi, ʻātiri ana tō manaʻo i te Māuruuru, Mami. Taeaʻe Isidore, i roto paʻi i te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō te hōʻēraʻa, e reira e tiʻa roa ai. Teie nei, hou tātou e tomo roa i roto i tā tātou tumu parau, te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei nō niʻa iho i te pure o te Mesia, ʻere, tē faʻahiti nei ʻo Ieremia. Ieremia i te pene 32, i te ʻīrava 38, e tae atu i te ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 38 ē, ei taʻata hoʻi rātou nōʻu, e ei Atua vau nō rātou. E hōroʻa atu vau i te ʻāʻau hōʻē, e te parau hōʻē nā rātou, ʻia mataʻu tāmau mai rātou iāʻu, e ʻia maitaʻi rātou, e tā rātou mau tamariʻi a muri aʻe. E fafau vau i te faufaʻa mure ʻore ia rātou, e ʻore hoʻi au e ruri ʻē i tō rātou ra huaʻai, ʻia hāmani maitaʻi rā vau ia rātou, e tuʻu hoʻi au i te mataʻu i roto i tō rātou ra ʻāʻau, e ʻore hoʻi rātou e faʻaruʻe mai iāʻu ra. ʻEre, mea faufaʻa roa te faʻahitiraʻa tā Ieremia, taeaʻe Isidore, nō te aha, nō te mea, hou tātou e tomo atu ai i roto paʻi i te pure a te Mesia. ʻEre, e au ia tātou ʻia hiʻo mai nō te aha rā. ʻEre, Ietu i ani ai i tōna Metua i te ao ra, nā roto i te pure, teie taoʻa o tāna i hāmani e tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia faʻahoʻi faʻahou mai. ʻEre, parau paʻi i te popaʻā, restaurer te mea o tei maʻiri, ʻere, i roto i te hara, e te taeaʻe Isidore. E ʻia nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai i roto te Atua, e i roto atoʻa i te Mesia, e nō te aha rā ʻoia i tītau ai ʻia faʻahoʻi faʻahou mai ia tātou i roto iāna. Taeaʻe Isidore. Nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Māuruuru Claude, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai nei. ʻIa au hoʻi rā te pōparau o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. ʻIa feruri anaʻe tātou i teie parau nei, mai te mea ra paʻi ē, ʻaita, ʻaita e hōʻē, ʻaita paʻi e hōʻē. Nā ʻoe e haʻapāpū mai, nā terā ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei. Nā terā ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei. Tē nā ʻō ra, e hōroʻa atu vau te ʻāʻau hōʻē. Terā te auraʻa, nā te Atua paʻi e hōroʻa mai terā hōʻēraʻa. E ʻere nā te taʻata, e ʻere paʻi nā tāua. ʻAita, ʻaita, nō te mea, ani nā tāua, ʻāruʻe e parari ʻōna. Tē haʻapāpū mai ra tā ʻoe ʻīrava taiʻo mai nei, i roto i te Ieremia 32, pene 32, ʻīrava 38, e ʻīrava 39. E hōroʻa atu vau ʻāʻau hōʻē i roto ia ʻoutou. Terā, e pāpū terā. E te pōparau paʻi o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te atoʻa nei te hōʻēraʻa i te Mesia, ha? Hōʻē, e reira ia e tano ai te parau, ʻia hōʻē pāʻatoʻa. ʻIa au paʻi te ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai nei, ha? E tano ia ia. Mai te peu ra, ʻaita hōʻē pātururaʻa nō teie parau nei, e ui tātou i ʻimi, e aha paʻi ia te parau nō te pātururaʻa i teie manaʻo, ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. ʻIa hiʻohiʻo riʻi tātou i haʻati aʻe ia tātou nei. Te mau taiete ānei, te mau poritita ānei. Terā atoʻa tā rātou fā. ʻIa hōʻē, hōʻē tātou i ʻō. ʻIa rā e hōʻē nō te pātoʻiraʻa atu ia mea mā. ʻIa hōʻē tātou nō te pātoʻi atu ia mea mā. ʻIa haere mai tātou i te parau nō te faʻaroʻo. Fātata riʻi tō hoa, mai te reira riʻi tō hoa te manaʻo. ʻIa hōʻē. Tā tātou, e ʻere nō te haere atu pātoʻi ia mea mā. ʻIa hōʻē rā i mua i te Atua. ʻIa hōʻē rā i roto i te Atua ra. Te reira. ʻIa hiʻo tātou i te manaʻo e vai ra i roto i te pure a Ietu. Tē haʻapāpūhia mai ra ē, e toru tumu parau rarahi i roto i te pure tā Ietu. Nā mua roa, te pure ra Ietu nōna iho. E muri mai, te pure atoʻa ra ʻōna nō tāna mau pipi. E te pure atoʻa ra ʻōna nō terā mau taʻata. Terā mau taʻata e tiʻaturi ra iāna. Muri mai. Te pure ra ʻōna iā vai, te Atua, tōna Metua. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia hōʻē, mai ia tāua e hōʻē nei. Mai te peu ē, tē vai ra terā hōʻēraʻa i roto iā Ietu e tōna Metua, terā hōʻēraʻa tāna hinaʻaro e tuʻu mai, te taʻata atoʻa e tiʻaturi ra iāna. Terā te auraʻa, ʻaita tō tātou e pūai nō te faʻahōʻēraʻa ia tātou. Fifi na, ʻia ʻāfaʻi atu ia mea, ʻāfaʻi atu te Atua, te Atua, ʻua fifi vau. ʻAhani, ʻa hōroʻa mai na ʻoe te hōʻēraʻa i roto ia mātou nei. Te mea i ʻitehia ra te mea, ʻaita paʻi e hōroʻa atu te manaʻo i te Atua. Te mea rā i ʻitehia, ʻaita terā paʻi e mai terā, paʻi e mai terā. ʻIa hiʻo tātou iā Ietu, tē tuʻu atu ra Ietu te mau manaʻo nō te faʻahōʻēraʻa i roto i te rima o te Atua, nā te Atua e rave mai. ʻIa au ia terā manaʻo, terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, nāʻu e hōroʻa atu. Tāʻu hōʻē i roto ia ʻoutou. E māuruuru, māuruuru te taeaʻe Isidore, metua. I roto paʻi i teie pene parau 17 te ʻEvaneria a Ioane, ā? Tei roto Ietu e tāna mau pipi i teie ʻō, nō te pureraʻa i tōna Metua. E teie nei, tē faʻaineine nei Ietu i te faʻaruʻe mai i te ao. E tē faʻaineine nei Ietu nō te faʻarururaʻa i te mau hāmani ʻino-raʻa o tē tae mai i niʻa iho iāna. Nō te mea i muri mai i te reira, e haere mai te mau nuʻu faʻehau nō te rave iāna e ʻāfaʻi i mua iā Pirato, ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻavāhia. Teie rā, e hoʻi mai tātou i roto i teie tumu parau nō niʻa iho i te hōʻēraʻa, e reira e tiʻa ai. Teie nei, nō te aha paʻi te tītauraʻa tā te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro nei ʻia ravehia teie tāpura ʻohipa ʻorometua. E tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 17, e tae atu i te ʻīrava 19, ʻorometua, ā? E nehenehe atoʻa tātou e taiʻo te ʻīrava 20, te ʻīrava 17, ʻorometua, e ʻua haere mai ra hoʻi au, e ʻua haere i te parau maitaʻi ra, ʻo te hau ia ʻoutou i tō te ātea ʻē ra, e ia rātou hoʻi tei fātata. ʻĪrava 18, nōna hoʻi tātou atoʻa nei e ō atu ai i te vārua hōʻē i te Metua ra, e teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia, hōʻē atoʻa rā tō ʻoutou ʻoire i te feiā moʻa, e nō te fētiʻi o te Atua. ʻĪrava 20, i patuhia i niʻa iho i te niu a te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta ra, ʻo Ietu Metia iho te tihi rahi. ʻEre? Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, ʻorometua, tē vai ra te tahi fā. ʻEre? Tā Ietu e hinaʻaro nei i te rave, hou ʻoia e faʻatātaurohia ai. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i roto i teie fā e vai nei i roto i te Metia, te Metua, tae noa atu te Vārua Maitaʻi? Māuruuru, māuruuru teie nei uiraʻa, ʻia au teie nei ʻīrava i te ʻEfetia, i teie nei ʻEfetia pene 2, e tā ʻoe e tuʻu mai ra, e te taeaʻe Claude, i roto i terā ʻīrava 17 haere mai i raro. ʻOia, ʻaita te fā a te Atua Metua, e te Atua Vārua Maitaʻi, e te Atua Tamaiti i taui. ʻAita i taui. Nō te mea rātou atoʻa e toru, mea hōʻē hoʻi rātou. Hōʻē hoʻi rātou. I tano i terā parauparau te toru tahi. E toru Atua, te Atua Metua, te Atua Tamaiti, Ietu ia, Ietu Metia, e te Atua Vārua, te Vārua Maitaʻi. Tā tātou rā e mea, ʻaita paʻi rātou e tito i rotopū ia rātou iho. Mea faʻahiahia terā. Nō te mea, ʻohipa ana ʻoe e toru taʻata, te auraʻa, ʻia au ia hōʻē raʻatira i roto ia rātou, ʻaita ana e, mai te peu e toru raʻatira. E iri te pahi i niʻa i te ʻāʻau. E i ʻō nei, tā tātou e mea, e toru rātou, mea mana pūai, e mana Atua, ʻaita rā rātou e tapito i te tahi, te tahi. Amen. Tē vai ra paʻi te here hōhonu i rotopū i te tahi, te tahi, te faʻatura, te tahi e te tahi. Nō te faʻaoraraʻa. Nō te faʻaoraraʻa ia tātou te feiā hara nei e noho nei i roto i teie nei ao. Mea nehenehe, ʻia mātaʻitaʻi nei paʻi tātou i terā paʻi hōʻēraʻa paʻi o nā Atua e toru, te parauhia e toru tahi, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, ʻaita e nehenehe e parau ē, ʻaita e nehenehe e parau ē, mea fifi tō rātou ʻatiraʻa. ʻAore roa, mea nehenehe. Tūʻatiʻati maitaʻi tō rātou. Mea tūʻatiʻati maitaʻi, i tano ia paha Claude, terā parau te ʻEfetia pene 4. Ē? Mai te pene nei faʻamanaʻohia terā parau. Ia, terā, tei piʻi iho noa mai. ʻEfetia hoʻi, i te pene 4, e nehenehe tātou e taiʻo i terā parau, nō te mau feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou, i te ʻīrava 4, e te 5, e faʻaea mai ia i te ʻīrava 6, te taeaʻe Claude. ʻEfetia pene 4. ʻĪrava 4. E haere roa mai i te ʻīrava 6, faʻaea atu ai tātou. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, hōʻē ā tino, hōʻē hoʻi vārua, mai iā ʻoutou hoʻi i parauhia i te tīaʻiraʻa hōʻē o tō ʻoutou parauraʻa ra. ʻĪrava 5, hōʻē hoʻi Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito, e hōʻē Atua ʻo te Metua o te taʻata atoʻa ra, e tei niʻa iho hoʻi i te taʻata atoʻa, e tei pihaʻi iho i te taʻata atoʻa, e tei roto hoʻi ia ʻoutou atoʻa. Terā nā taua hōʻēraʻa. Mea faʻahiahia roa. Hōʻē Fatu, hōʻē tino, hōʻē vārua, ē? E ʻua piʻihia tātou i te hōʻēraʻa nā roto i te ʻatiraʻa o te hau, e te Vārua Maitaʻi, haere anaʻe mai tātou i roto paʻi i te ʻīrava 5, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito. I roto i te aroha. Tō rātou aroha. I roto i tō rātou aroha. E tiʻa ai. Mea nehenehe roa te ʻīrava 6, hōʻē Atua, e Metua nō te taʻatoʻaraʻa. Teie mahana, e aha paʻi ʻaita i riro faʻahou mai te reira. Nā vai i faʻataʻa ʻē te taʻata i te Atua, i terā Metua tō rātou, nā te hara. Terā anaʻe te tumu i taʻa ʻē ai te taʻata i tōna ra Metua i te ao, nō te mea, e mau tamariʻi nei hoʻi tātou nā te Atua i te mātāmua ra, ʻoia, e mau tamariʻi, e huaʻai tō tātou tupuna ʻo Atamu rāua ʻo Eva. Te ōraʻa mai ra te hara, mea nā reira ia, nā te hara i faʻataʻa ʻē i te taʻata i tōna ra Atua. ʻAita rā te Atua i faʻaea noa i reira, ʻaita paʻi te Atua i faʻaruʻe ia tātou. Ani paʻi te Atua i faʻaruʻe, ʻaita, tei hea paʻi tātou, e mā tātou te taʻata ē. Tei hea paʻi tō tātou parau. ʻUa ʻore roa tō tātou parau. Auaʻe rā tōna aroha ia tātou, tuʻu mai ʻoia i tāna tamaiti, nō te haereraʻa mai tātaʻi te fifi rahi tā te hara i faʻatupu, e ʻua pohe roa Ietu Metia, nō te reira fifi tā te hara faʻatupu, i niʻa iho ra ia tātou. Terā te Māuruuru ʻorometua nō terā manaʻo, Mami Germaine, nō te tururaʻa i terā manaʻo tō ʻorometua, e taiʻo tāua te Ioane pene 17, te ʻīrava 21, e tae atu te ʻīrava 23. ʻĪrava 21, tae atu te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 21, ʻia riro rātou atoʻa e hōʻē mai iā ʻoe e taʻu Metua i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto iā tāua, e ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. 22, ʻua hōroʻa vau i te hinuhinu nō rātou i tā ʻoe i hōmai nōʻu ra, e ʻia riro rātou e hōʻē mai iā tāua hōʻē nei. 23, e i roto vau iā rātou, e i roto ʻoe iāʻu, e ʻia tiʻa tō rātou ʻāmuiraʻa, e ʻia ʻite i tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai, e ʻua here mai ʻoe iā rātou mai iā ʻoe i here mai iāʻu nei ra. ʻEre? Mea hōhonu teie parau Mami Germaine, nā, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara. ʻEre? E au teie taʻahiraʻa ʻia tupu i roto ʻia au te hinaʻaro o te Atua, nō te faʻaora faʻahouraʻa mai i te taʻata, e ʻaroʻa tātou i ʻite atu ai i roto i te tuatāpaparaʻa teie nau ʻīrava e pae o teie puta a Ioane, nō te hara. ʻEre? E au teie taʻahiraʻa ʻia ravehia, Mami Germaine. E parau paʻi tātou ē, nō te hara. Nō te hara. E teie te hinaʻaro ē, e parau paʻi tātou te toru tahi Atua. Mai tā ʻorometua e parau ra te Ioane 1, te pene 5 ʻīrava 7 e te 8, te parau mai te reira, e parau hōʻē tō rātou, i niʻa i te raʻi, e parau hōʻē atoʻa tō rātou, i niʻa i te fenua nei. Nō te aha, nō te hara terā tā ʻoe uiraʻa. Te parau ra paʻi, pāhono ra paʻi terā mau ʻīrava tā ʻoe taiʻo mai ra Claude, te ʻīrava 21, haere roa 23. Te parau ra paʻi Ioane 1, Te pene 4, ʻīrava 13, 14, 15. Ioane 1, te pene 4. Nā Ioane ʻāpōsetolo hoʻi e pāhono te ʻohipa i tā rātou ʻite i tō rātou pārahi maoro raʻa iā Ietu i terā e toru matahiti i te ʻāfa. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te mea teie i ʻite ai tātou ē, e tē pārahi nei tātou i roto iāna, e tē pārahi nei ʻoia i roto iā tātou nei. Nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoia i tōna vārua iā tātou nei, ʻua hiʻo aʻe nei mātou, e tē faʻaʻite hua nei mātou, e ʻua tono mai te Metua i te Tamaiti, ʻia ora tō te ao atoʻa nei. ʻAita na, mea faʻahiahia terā parau. E te parau ra ʻo tē faʻaʻite ai ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua, e tē pārahi ra te Atua i roto pū, e tēnā, i roto iāna, e tē pārahi ra ʻoia i roto i te Atua. Nō te tātararaʻa i terā parau tā ʻoe e tātara mai ra e Claude, mea faʻahiahia roa. Tātou teie mahana tē pārahi pōpō mai ra te Vārua o te Atua, i roto pū iā tātou teie mahana. Mai tā ʻorometua tātara mai ra terā ʻīrava te Efetia te pene 4. ʻĪrava, haere noa mai ra, ʻīrava 4, haere mai ʻīrava 5. Hōʻē pāpetito, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē Atua tō tātou i roto i teie ao. Nāna e arataʻi iā tātou mai tā Pauro parau ra te Taratia pene 5 ʻīrava 16. ʻUa iho nā te Vārua Maitaʻi ʻoutou i arataʻi i roto i teie ao. Tāpae ʻoutou i te mahana hoʻi mai Ietu. Tira nō tō Māuruuru, Mami Germaine. Taeaʻe Isidore, ʻia ʻore paʻi tātou te taʻata ʻia ʻamahamaha. ʻEre? Nā te parau nā te Atua e faʻaara mai nei iā tātou ē, nā hea rā tātou ʻia tiʻaʻau i tō tātou ora, ʻere, i roto i te faʻaroʻo. ʻIa taʻahi tātou i te hiti mai, ʻua ʻite tātou ē, mai tā ʻorometua e faʻahiti ʻāruʻe ra, ʻamahamaha ïa tē tupu mai, e rau te mau fifi. ʻEre, ʻia taʻahi rā tātou i roto i te Mesia, ʻere, teie te faʻaararaʻa tā Pauro e hōroʻa mai nei iā tātou i te Torinetia 1, i te pene 1, i te ʻīrava 10, Isidore. Tē nā ʻō ra, te piʻiraʻa o Pauro ē, e teie nei, e mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au iā ʻoutou i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Mesia, e parau hōʻē tā ʻoutou atoʻa na, e ʻeiaha ʻia ʻamahamaha i roto iā ʻoutou, ʻia ʻati maite rā ʻoutou, mā te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē. Taeaʻe Isidore, mea ʻōhie ānei, ʻia faʻatupu hōʻē manaʻo, e te parau hōʻē i roto i te oraraʻa, i te ʻĒtārētia, te oraraʻa faʻaroʻo, i roto i te ʻutuāfare, ʻia tōʻatiʻati mai te paʻi tātou i te Mesia nō te mea, ʻia pure tātou, ʻāruʻe tātou i tuatāpapa ai, ʻere, e au tātou ʻia hohora mai i tō tātou ʻāʻau, taeaʻe Isidore, ʻia paraparau tātou i tō tātou Atua. Tē manaʻo atoʻa ʻoe, taeaʻe Isidore. E hoʻi roa tōʻu manaʻo i muri roa. E hoʻi roa tōʻu manaʻo i muri roa, te parau nō te hōʻēraʻa. I roto i te Tenete pene 11. ʻĪrava 6 ra. Nehenehe atoʻa tātou e taiʻo i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua pau mai ra Iehova i raro, e hiʻo i taua ʻoire ra, e taua pare ra, i patuhia e te taʻata. ʻĪrava 6, tē nā ʻō ra, e ʻua nā ʻō ihora Iehova, inaha, ʻua tāhōʻē taua feiā nei. E hōʻē ā hoʻi reo tō rātou atoʻa ra, e tē rave nei hoʻi rātou i taua mea nei, eʻita roa hoʻi rātou e ʻore i te rave, tei ʻōpuahia e rātou. Hōʻē tō rātou, nō te mea, hōʻē manaʻo. Nā vai i faʻaʻamahamaha ia rātou, tā? Nā vai i haʻapurara ia rātou. Tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava, nā te Atua. Nō te aha? Nō te mea, te ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa ʻino. E ʻōpuaraʻa ʻino. ʻIa au terā manaʻo, terā ʻīrava, tā ʻoe e taiʻo mai ra, ʻia au te manaʻo o Paulo. ʻIa hōʻē te mau taeaʻe. Te mau taeaʻe, ʻia rātou te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa hōʻē ʻāʻau. Paulo te ʻĒtārētia, Paulo tātou e hinaʻaro nei teie mea. Tē hinaʻaro nei paʻi tātou te hōʻēraʻa. ʻAita e rave haere. Te rave haere. Tē haʻapāpū mai ra ʻo Paulo. I roto anaʻe i te Mesia, terā mau ʻōpuaraʻa, i reira e manuia ai. I reira paʻi e manuia ai. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuʻu nei. E, ʻaita e hōʻē, ʻaita, ʻua pau. ʻUa maʻu atoʻa ia te taime, mai te peu paʻi ʻaita e hōʻē. E, tē vai nei hoʻi tā tātou mau pororaʻa ʻevaneria, tē ʻitehia ra tōna tupu maitaʻiraʻa. Terā ia te auraʻa, hōʻē ā manaʻo, tō te mea nei roa, haere roa nei te fea faʻatere. Hōʻē ā manaʻo, e aha te manaʻo, ʻa hoʻi ra i teie parau, faʻaʻite ra i teie parau, haʻapura ra i teie parau. Nō te mea, hōʻē manaʻo. E hōʻē nā manaʻo, e pūai ia te roaʻa mai, e ʻitehia ia te ruperuperaʻa, te faʻanahoraʻa, te ʻohiparaʻa a te Atua, i roto i te mau tāvini atoʻa. Terā tuhaʻa nei, terā tuhaʻa nei. Nō reira ʻo Pauro hinaʻaro ē, ʻia hōʻē paʻi ra teie mau faʻatere. Nō te mea, hōʻē nā, e ʻitehia te ruperuperaʻa, te ʻohipa. Te paʻi manaʻo. Nei, māuruuru nō te manaʻo, tā Isidore, ʻorometua ia. I roto i te pure a Ietu, tē vai nei te manaʻonaʻoraʻa, tāna manaʻonaʻoraʻa nō te taʻata, nō te feiā hara. ʻEre? I roto i teie manaʻonaʻoraʻa, mai te mea ra te parau o te taʻata hara, ʻua rave-anaʻe-hia te tahi faʻaotiraʻa. ʻEre? I roto i te Itaia i te pene 49, ʻorometua, ʻīrava 16, tē faʻaarahia mai ra nei niu tā tātou. Alo? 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 Ei, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻo Pauro te pēpē. ʻAita, e manaʻo nō teie, nō te pae ʻīrava roto i te Pīpīria te faʻaʻiteraʻa, nō terā pae parau e tāhōʻē, e hōʻē paʻi. E, ʻia paʻi tāmāmā e tupu. Teie nei nā raro e haʻapāpū, teie nei te parau ra Ietu nei tōna mau parau ʻāpiti, parau ʻāpōsetolo. Hau ʻōna reva atu ē, ʻia here ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu i here ia ʻoutou. ʻĀmene. E nā reira ʻoutou i ʻitehia ai, e pipi ʻoutou nāʻu. Terā paʻi parau. ʻIa here ʻoutou ia ʻoutou iho. E ʻere paʻi nō te tātoʻaraʻa. Nō terā noa mau pipi, nō te mea, ʻia vai paʻi terā hōʻēraʻa o te iāna, e tāna mau pipi. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna e reva ana ʻōna, e tupu paʻi te tāmāmāraʻa. Nō reira ʻōna parau e terā parau e vai terā here. Teie nei, mea tiʻa atoʻa ia tātou, tātou roto te ʻĒtārētia, nā reira atoʻa paʻi ia. ʻOia. I te heno mau manaʻo, māuruuru faʻaroʻo. Māuruuru nō te manaʻo tō te pāpā, ʻorometua, te manaʻo tō ʻoe, nō te mea, hou ʻoe pāhono atu ai, nō niʻa iho i teie manaʻo nei, ʻaore rā nō te turu i teie manaʻo, tē faʻahiti nei paʻi ʻo Itaia, i roto i te pene 49 i te ʻīrava 16, ʻorometua. E tō tātou paʻi oraraʻa i roto i te ao hara tā tātou e ora nei, ʻua oti ʻē na te faʻanahonahohia e Ietu, nō te mea, tē faʻahiti ra ʻo Itaia i te ʻīrava 16 ē, inaha, ʻua pāpaʻi haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima, e tē vai noa mai ra tō mau patu i mua iāʻu nei. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i teie faʻahitiraʻa tā Itaia, e i mua iho ā rā atoʻa te manaʻo o teie pāpā nō te faʻahitiraʻa i teie faʻahitiraʻa tā Ietu i parau ai ʻia here tātou ia tātou iho, ʻere? ʻUa riro ia tātou e mau pipi nō te Mesia. ʻEia, e manaʻo pāhonoraʻa te taeaʻe Claude, e manaʻo maitaʻi roa tō teie pāpā, manaʻo tano roa. Nō te mea ʻua faʻaue na hoʻi Ietu i tāna ra mau pipi, ʻia here ʻoutou te tahi e te tahi. E reira mau i ʻitehia ai, e mau pipi mau ā ʻoutou nāʻu nei, nō te Mesia. ʻUa ʻite hoʻi tātou e te ruto, e ʻite te ruto e haere mai e ʻaro. I tō rāpae, e haere mai hoʻi e ʻaro tō roto. Hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua paraparau i te haʻapiʻiraʻa tāpati i te reira parau, nō te mau ruto. Mai tā Pauro atoʻa i faʻaū. E ʻere teie nei mau ruto nei, teie nei mau tiʻa, mau taʻata, nō rāpae ʻō mai. ʻAore roa te taeaʻe Claude, tā tātou paʻi e hiti maʻuta te tahi taime. Nō roto atu nei hoʻi, nō roto atu nei paʻi, tē ʻimi ra paʻi e faʻamāmā paʻi te pupu taʻata o te Atua. E terā ia tātou, nō reira, tē faʻaara mai ra te parau a te Atua ia tātou ʻia vai ara nō tātou, e ara maitaʻi, e ʻaita roa atu te hinaʻaro o te Atua i taui noa aʻe. Nehenehe e parau. Mai te tahito mai ʻa haere roa mai teie mahana tē paraparau noa nei ia tātou, mea hōʻē hoʻi te Atua, mea hōʻē. E tōna hinaʻaro, ʻia hōʻē atoʻa te taʻata. ʻĀreʻa, faʻahiti atu te parau tā tātou ʻĒtārētia. ʻAita tō tātou hinaʻaro ʻia hōʻē te taʻatoʻaraʻa, ʻia hōʻē tō tātou, ʻoia, ʻoia. E ara maitaʻi rā, e hōʻē tātou i hea roa. Terā te uiraʻa. ʻIa e hōʻē i te manaʻo o te taʻata, ʻaita ia. ʻAita ia manaʻo e manuia, ʻaita, ʻaita e haere. E hōʻē rā tātou i hea, ʻia te manaʻo o te parau a te Atua, e hōʻē tātou i niʻa i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua tātou i tāhōʻē. ʻEiaha rā vau e riro nā te paʻari, te māramarama o te taʻata i tāhōʻē tātou, e ʻere terā te hōʻēraʻa tā te Atua i hinaʻaro ra. Te hōʻēraʻa tā te Atua i hinaʻaro, ʻia hōʻē tātou, i niʻa iho te arataʻiraʻa o tāna ra parau, te Pīpīria. ʻIa vaiiho rā tātou tā te Pīpīria tātou i tāhōʻē, e peʻe tātou tā te Pīpīria e parau ra e haʻapiʻi tātou, i roto i terā hōʻēraʻa, tātou te taʻata mātāmua e. ʻOia, hinaʻaro terā o te Atua, ʻia hōʻē hoʻi, ʻaita tō te Atua hinaʻaro i ʻāmāmā. Mea ʻia hōʻē rā tātou i hea, haʻapāpū ra, nehenehe e hōroʻa te tahi maʻa ʻīrava. Haʻamanaʻo atu ra tātou i terā Taramo ʻīrava mātauhia terā. ʻUa hape ānei terā Taramo i te parau, i terā parau, Taramo 119. E? E ʻīrava 15, nehenehe ānei e faʻahaʻamanaʻo faʻahou te taeaʻe Claude, i teie nei ʻīrava tāʻu e tāmau i te faʻahiahia, ʻia faʻaroʻo nei ʻoe, ʻia taiʻohia ra, ʻia faʻahiti i teie parau, faʻahiahia noa i terā parau, i te Taramo 105, e 119, e ʻīrava 105. Nehenehe ānei tātou e taiʻo mai. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei maueʻa. Terā, e rāmepa. Te auraʻa ra, nāna ia e aha. Nāna e tūrama i te haereʻa tō tātou oraraʻa. Te auraʻa, i roto i terā rāmepa, e fāriʻi tātou te mau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai te Atua, i roto i terā mau maitaʻi, tē vai atoʻa ra te hōʻēraʻa i roto. Tei roto atoʻa paʻi te hōʻēraʻa. Mea varavara rā e faʻahitihia i te parau, i muri i terā parau e rāmepa. Te auraʻa, mai te peu e rāmepa. Tei roto tātou i te pōiri. E au ia te tahi mōrī tūramaraʻa, i te ʻēʻa tō tātou oraraʻa. ʻAita anaʻe te parau a te Atua haere mai tūrama te taeaʻe Claude, e vai noa hoʻi te ʻāmāmāraʻa. Mea nehenehe terā parau tā Tāvita, i roto i teie nei rāmepa, e māramarama i niʻa i tō tātou nei haereʻa, te toeʻa ra te reira. Nō reira, e faʻaʻite ra ia tātou, mea faufaʻa ānei hoʻi te parau a te Atua, te Pīpīria, nō te aha, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou oraraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou parau, nō te faʻatupuraʻa i te hōʻēraʻa, mea faufaʻa roa, Pīpīria. ʻEiaha rā tātou e tuʻu te parau a te Atua i te hiti, i reira ʻimi i te hōʻēraʻa, ʻaita, ʻaita ia, ʻaita tō te Atua hinaʻaro i te reira hōʻēraʻa, ʻia hōʻē tātou i roto i te parau i pāpaʻihia, te reira rā e fāriʻi ʻua. Māuruuru ʻorometua nō te manaʻo, Mami Germaine. I roto i te hōʻēraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuatāpapa nei, ʻia riro tātou ei hōʻē e reira e tiʻa ai i mua i tō tātou Atua. E haere mai tāua i roto i te pene 17 i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, Mami Germaine, teie nei rā. Tē faʻahitihia ra i te ʻōmuaraʻa o te pene te pure a te Metia, te Metua, ʻia haʻamaitaʻi mai iāna. ʻEre, i roto i te ʻīrava mātāmua, ʻia faʻaoti aʻera Ietu i teie nei parauraʻa, e ʻua nānā aʻera ʻoia i tāna mata i niʻa i te raʻi, e ʻua nā ʻō atu ra ē, e taʻu Metua, ʻua tae i te hora, ʻa haʻamaitaʻi i tō tamaiti, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi tō tamaiti iā ʻoe. Nō te aha Ietu i ani ai tōna Metua, ʻia haʻamaitaʻi mai iāna, e aha, e ʻere ʻōna te mea maitaʻi, Mami Germaine? Parau paʻi tāua e Claude, e hōʻē metua i haʻapiʻi na ʻōna i tāna tamariʻi. E au ia terā tamariʻi e haʻapaʻo maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa a tāna metua i haʻapiʻi iāna. ʻUa tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati te tuatāpapa, ʻua ʻite ʻorometua. ʻUa haʻapiʻi Toromona i tāna tamaiti te mau faʻaueraʻa, te mau faʻanahoraʻa, e parau ra ʻōna ē, faʻaruʻe tāʻu aʻo atu iā ʻoe. ʻOe atoʻa i teie. ʻUa haʻamaitaʻi mai tōna metua iāna i roto i te ʻohipa tā rāua i paraparau. Nā reira paʻi Mami tāna e parau iā tātou. ʻUa tono mai tāna tamaiti i roto i teie ao, nō vai? Nō te mau mea tā rātou i poiete, ʻua tono mai ʻoia nō te taʻata hara, ʻua roa faʻahou te mau ʻāmahamaharaʻa mai tā tātou i taua parau ra. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parau ra paʻi Ioane pene 12, ʻīrava 23, ʻua tae tōna hora, e haʻamaitaʻihia te tamaiti a te taʻata nei. Parau paʻi tāua ʻaita te Atua e fāriʻi i tāna tamaiti. Parau paʻi māmā mai ē, ʻia haere na tā tātou mau tamariʻi rāpae, terā mau tamariʻi faʻaroʻo ʻore. E aha atu e huru, tē tuʻu hoʻi ra te metua i faʻaea atu i te ʻutuāfare. E hepohepo, māuiui, tei hea rā tōʻu tamaiti? Terā, ʻaita, piaho noa, mai tā ʻorometua e paraparau ra. Hōʻē nō rātou, hōʻē vāhi, haere noa ai teie tamaiti i rave i tāna ʻohipa i faʻauehia mai. ʻOia atoʻa teie, tē nā ʻō ra ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna tamaiti here i roto i teie ao. ʻUa oti te ʻohipa e faʻaotihia nāna, taupeʻe atu ra tōna upoʻo i raro. Nāhea tātou i tātara teie parau, mea tātara hōhonu atu ā. ʻUa rave Pauro ʻōna teie faʻanahoraʻa mai tā Pauro e parau te Roma i te pene 10 ʻīrava 4. Pūaʻu Pauro te Atua i te taʻata hara i roto iāna, iā Ietu Metia. Mea maoro terā parau ʻia tātara ana e tātou. Mea haere nō tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira Ietu e pure e toru mea. ʻAita ʻōna e faʻaʻere tōna mau pipi, ʻaita ʻōna e faʻaʻere iāna, e toru atoʻa ra mea, haere roa mai e te Metua. E terā parau, haere roa mai iā tātou teie mahana, tei roto tō tātou parau. Tē nā ʻō ra te toru o tāna pure, nō te mau feiā e tiʻaturi iāna i muri mai, nō tātou teie parau, nō teie tau hopeʻa. Teie tā tātou e ora, terā nō tōna. Māuruuru, Mister Man. Isidore, te parau paʻi nō te pure, e aha tōna faufaʻaraʻa? ʻEre, e aha te auraʻa te parau nō te pure? E nehenehe ānei ʻoe e tātara mai i te auraʻa nō te pure, nō te aha e tītauhia ai iā tātou ʻia pure mai iā Ietu i faʻahiti i tāna pure i tōna Metua ra? ʻOia, Claude, ʻia hiʻo tātou te parau nā te Atua, mai te mea ra, pauroa te taime atoʻa, e ʻitehia ʻo Ietu, tē pure ra, tē pure ra. E te uiraʻa ʻoe, e aha paʻi? I roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa, tē parau nei te mau ʻaivānaʻa ē, te pure, te hōʻē te reira hutiraʻa hau. Tē parau atoʻa ra te mau tuatāpaparaʻa ē, hōʻē terā fārereiraʻa ʻoe tō ʻoe Atua. ʻIa hiʻo tātou te mau ʻaito i muri mai. Mai iā Tāvita mā. Mai iā Tamuera mā. Tā rātou ʻohipa, te pure ra. ʻIa ʻite-anaʻe-hia atu rātou, mai te mea ra e mata ʻoaʻoa, tē ʻitehia atu roto ia rātou. Mai te peu ē, e nehenehe ā hōʻē ā fā tā tātou, ʻeita hoʻi tātou e māramarama. Nō te mea, e nehenehe hōʻē ā fā. Mai te peu rā e hōʻē ā manaʻo, mai tā tātou e tuatāpapa nei, e hōʻē ā feruriraʻa, e māramarama ia tātou ē, te auraʻa teie parau nei, e pure. Mai te peu ʻaita, ʻeita e māramarama. Nō te mea, e nehenehe hōʻē ā. E nehenehe hōʻē ā. Mea ʻē tā mea, mea ʻē tā mea, mea ʻē tā mea, mea ʻē. Te pure ra, te fārereiraʻa ia ʻoe i tō ʻoe Atua. Te mea ia tā Ietu e paraparau nei ʻō nei. Te paraparau nei. Te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti ra Pauro i te Tetaronia 1, te pene 5, te ʻīrava 17. ʻEre? E tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure. ʻEre? Teie nei, nō te aha Pauro i faʻahiti ai teie parau, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure, te taeaʻe Isidore, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 18 ē, e haʻamaitaʻi te Atua i te mau mea atoʻa ra, ʻo tō te Atua ia hinaʻaro i te Metia nei, iā Ietu, iā ʻoutou na. E ʻere ānei te reira te tāviri, ʻia nehenehe tātou ʻia au i te parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te toata te hōʻēraʻa i roto i te Metia, ʻere, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i roto i te Metia, te taeaʻe Isidore, e au ia tātou ʻia rave i teie faʻanahoraʻa nō te ʻāparauraʻa. ʻEre? Parau paʻi te tātararaʻa nā roto i te reo farāni ē, c'est une communion entre l'homme et Dieu. ʻEre? Teie nei, Te taeaʻe Isidore, e aha te tahi manaʻo poto tō ʻoe, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā Pauro mai? ʻO Pauro atoʻa, ʻua ora atoʻa mai nei Pauro i roto i terā faʻanahoraʻa, ā? ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Pauro ē, teie te tāviri. Teie anaʻe te rāveʻa e haʻafātata atu ai tātou i te Atua. E teie atoʻa te rāveʻa e matara ai tātou, e reira tātou e hōʻē atoʻa. Ia, te rāveʻa. E ʻaita atu e rāveʻa, e horo atu ai, horo tātou i niʻa, horo raro, ʻaita. Faʻaea noa tātou i raro. E ani atu ai te Atua. Nā roto i te pure, ā? Māuruuru taeaʻe Isidore. ʻOrometua, i roto i te pure a Ietu, ʻua haʻapiʻi atoʻa na Ietu i tāna mau pipi, nāhea e pure. Ē? ʻOia. I roto i te Mataio te pene 6, i te ʻīrava 5, e taiʻo noa tāua te ʻīrava, ʻorometua, ā? Tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te faʻahitiraʻa i tāna pure, e ʻia pure hoʻi ʻoe ra, ʻeiaha mai tā te feiā haʻavare, ʻo tē hinaʻaro i te pure tiʻa noa i te mau tūnato, te poro roa ra, ʻia hiʻohiʻo rātou e te taʻata, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na, ʻua noaʻa tā rātou utuʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i te mau pipi, ʻia pure na paʻi tātou. Nā mua roa, haʻamāuruuruhia paʻi te Metia i te faʻahitiraʻa teie parau, nō te mea nāna iho i faʻahiti ra teie mau parau. I roto paʻi i terā pure paʻi ia tāna Ietu i haʻapiʻi i tāna ra mau pipi. Ē? Mataio pene 6, mau ʻīrava atoʻa i roto i teie nei pene 6, parau mau roa te taeaʻe Claude. E mai te peu e tē faʻaara mai ra Ietu e haʻapaʻo maitaʻi terā paʻi hōhoʻa pure. Terā paʻi huru pure. Te auraʻa nehenehe atoʻa e pure i te Atua, terā rā, e hōʻē, e peu noa, e parau paʻi tātou, e pure haʻapaʻo peu noa. E te vāhi fifi i roto i terā pure, e ʻere nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua. ʻIa ʻitehia mai rā ʻoe i te taʻata. Terā, ʻia ʻitehia mai paʻi, e taʻata pure te taʻata ra, ē? ʻAita ʻōna mea, ʻaita i maoro ʻua pure, ʻaita i maoro ʻua pure. E ʻua, nō tōna noa paʻi, nō tōna noa paʻi ia hanahana. E ʻua ʻite tātou te fifi o te mau Pharisea, nō te mea hiʻo na ʻoe teie parau, tē faʻahapa ra Ietu te mau Pharisea, ʻia pure na rātou, mea na rātou haere i mua te aro o te nūnaʻa, e pure, e ʻere te hōʻē pure, parau paʻi tātou e nō roto mai te ʻāʻau, e pure mau i roto i te ʻatiraʻa ia rātou iho i te Atua. ʻAita, e parau paʻi tātou, e pure peu noa terā, mea haʻapaʻo ture noa. E terā na te fifi, terā paʻi mea huru pure mai terā. E nehenehe rātou e pure na, e rātou te pure te roaraʻa. Taeaʻe Claude, mea roa te pure, e ʻua hohora roa rātou te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa i tā rātou i rave. ʻIa ʻite mai paʻi te taʻata ē, yeah! Mea rahi, mea rahi, mea tū tō teie nei taʻata. ʻOrometua, fifi rahi terā. ʻIa ʻore paʻi tātou ʻia topa paʻi i roto i terā herepata tā Ietu e faʻahiti ra, ʻere? ʻIa taiʻo na paʻi tātou teie ʻīrava mātāmua, te ʻīrava 2 o te pene 17. Tē faʻahiti nei Ietu te parau nō ʻua tae te hora. ʻEre? ʻOia. Teie nei, nō te aha Ietu i faʻahiti ai, ʻua tae te hora. Te piti, tē faʻahiti ia ra te parau nō te haʻamaitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai tōna metua iāna. ʻEre, i roto i te reo farāni, tē faʻahiti ia ra te parau nō te haʻamaitaʻi, la gloire. ʻEre, faʻahanahana iāna. Faʻahanahana iāna. ʻEre? Teie nei, i roto i teie tītauraʻa, teie piʻiraʻa tā Ietu nā roto i te pure i tōna metua ʻia nehenehe ʻia faʻaineine iāna, hou ʻoia e tomo atu ai i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, te faʻatātauroraʻa, e ʻia nehenehe ʻoia e fāriʻi i teie hanahana mai roto mai i tōna metua. Teie nei te uiraʻa, ʻorometua, nō te aha Ietu tītau ai teie hanahana nō ʻō mai i tōna metua ra, i niʻa iho iāna? Nō te mea, te pāhonoraʻa tei roto i te ʻīrava 3. ʻOia, mea faufaʻa, mea faufaʻa te reira parau, te taeaʻe Claude, nō te mea, ʻo Ietu teie nei e tītau nei teie nei hanahana, e vai ra i pīhaʻi iho i tōna metua. Nō te mea, ʻeiaha e haʻamoʻehia tātou, te haereraʻa mai Ietu i te fenua nei, ʻua ʻahu mai Ietu i tō tātou huru, tō tātou nātura taʻata. Nō reira, te tahi paʻi ia hanahana o tāna paʻi i mau na, i te taime ʻoia i pārahi noa ai i pīhaʻi iho i te metua. ʻEre ānei? ʻEre ānei ʻua faʻaʻere roa ʻōna i tōna tiʻaraʻa? ʻIa, ʻere te mea ʻōhie, terā paʻi tiʻaraʻa hanahana tōna i pīhaʻi iho i te Atua. ʻUa faʻaʻere roa ʻōna iāna i te reira. Nō te aha? Haereraʻa mai roto i teie nei ao, e riro mai ra paʻi ia te roto ʻai taʻata. Haʻamanaʻo ra terā Ioane pene 1 ʻīrava 14 haere mai i raro. Riro mai ra taua roto ra ei taʻata. ʻO vai terā roto? E rō Ietu, ʻo Ietu iho. Teie terā te auraʻa, te tahi tuhaʻa o te hanahana. Tei ʻō hoʻi te Metua ra. I roto i terā uiraʻa tā ʻoe, uiraʻa nehenehe roa, tē tītau faʻahou ra Ietu i terā hanahana. E ʻua tiʻa roa i te Metua i te faʻahoʻiraʻa mai, mea hōʻē hoʻi rātou. E? Nō terā rā tāpura ʻohipa tāna i haere mai, ʻia au iāna ʻia riro mau ā ei taʻata. E i niʻa i terā tumu parau, e ʻere Pauro te feiā e tiʻaturi ra te reira haʻapiʻiraʻa. E au ia e haʻapāpū. Mea rahi ia te mau taʻata Teretetiano, e tiʻa rātou e fāriʻi ai, ia Ietu i haere mai, e taʻata mau ā hoʻi Ietu. Faʻariro noa rātou ia Ietu e taʻata. Tē fifi ra rātou i te māramarama, haereraʻa mai Ietu i te ao nei, ʻua riro mau ā Ietu ei taʻata, mai iā ʻoe, mai iāʻu, mai iā tātou pāʻatoʻa. E riro mau ʻoia e māramarama, nō te mea e Atua paʻi teie. I vai noa ʻōna i pīhaʻi i te Atua. Haereraʻa mai, fānauraʻahia mai Maria, ʻua ʻahuru Ietu te taʻatoʻaraʻa o tō tātou huru taʻata. Haʻapāpū ra, ʻaita rā ʻoia e rave noa i te hara. Teie nei, ʻaita Ietu i rave i te hara. ʻOrometua, nō te aha e ui atu ai iā ʻoe i te uiraʻa, nō te mea, i roto i tā tātou parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, ʻia hōʻē pāʻatoʻa e tiʻa ai. ʻEre? Tē tītau nei Ietu i te haʻamaitaʻi nō ʻō mai tōna Metua ra, ʻere? ʻIa nehenehe atoʻa ʻoia ʻia haʻamaitaʻihia, e taua maitaʻi tāna i fāriʻi, ʻia hōroʻa atoʻa ʻōna i tāna mau pipi. ʻEre? ʻIa nehenehe taua haʻamaitaʻi ra e tae i roto i te mau pipi, ʻia ʻōperehia atoʻahia i roto i te mau taʻata atoʻa e peʻe mai iā Ietu. ʻEre? Terā te fā, ʻorometua, i roto i te tītauraʻa nō te hanahana nō te aha? Nō te mea tē faʻahiti ra te ʻīrava 3, Māmī Germaine, māuruuru ʻorometua, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 3 ē, teie hoʻi te ora mure ʻore. ʻIa ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia i tā ʻoe i tono mai. ʻEre? Terā ia te pāhonoraʻa, Māmī Germaine, i roto i terā uiraʻa nō niʻa iho te tītauraʻa Ietu ʻia faʻahanahana tōna Metua iāna. Te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, ʻua riro teie aniraʻa tā te tamaiti, ʻere, i tōna metua, ei aniraʻa faʻahiahia roa, nō te mea ʻaita tātou e haʻafaufaʻa i te tamaiti, ʻua ʻere tātou i te ora mure ʻore, Māmī Germaine. Te reira hoʻi, te reira hoʻi, Claude. Tē faʻaarahia mai ra Māmī, Niniu tā tāua. Alo. ʻIa ora Claude, Pastor Steven, ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na. Māmī Germaine, ʻia ora na. E tae noa atu iā ʻoutou, ʻo tē nā parau nā partager paʻi tāna parau. E terā noa tō mono mea poto roa. E terā noa tāpeʻa Jérémie 9. Jérémie 9, verset 24. Nō roto noa atoʻa terā haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou mea ra. 23 et 24. Te reira noa, verset 24, terā paʻi, mais que celui qui veut se glorifier, se glorifie d'avoir de l'intelligence et de me connaître. Connaître qui ? Jésus-Christ, hein ? Et de savoir que je suis l'Éternel qui exerce la bonté, le droit et la justice sur la terre, car c'est à cela que je prends plaisir, dit l'Éternel. Te reira noa, te reira noa, hein ? Que Dieu vous bénisse, hein ? Māuruuru maitaʻi. Te reira hoʻi, ʻia haʻamoʻe atoʻa te ʻīrava 23, ā? ʻO teie pene 9 tā Ieremia, ā? Māmī Germaine, te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea tē ʻoiʻoi nei te uāti, ā? Parau paʻi tātou ē, ʻia riro na ʻoe, parau paʻi tātou, nā Pauro hoʻi parau terā parau, te Firipi pene 2 ʻīrava 5 te 6. ʻĪrava mau roa ia tātou terā, ʻia hōʻē atoʻa anaʻe tō tātou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra tō Ietu. Tē nā ʻō ra ʻo te huru ia nō te Atua atoʻa te reira, i te ʻīrava 6 te pāhonoraʻa atoʻa. ʻAita anaʻe tātou e ʻati atu i te Atua. Nā hea ia. Terā ia tā tātou i te reira, ʻāmāmā noa, ʻāmāmā noa. Terā rā, ʻaita te Atua e hiʻo mai mai te reira. Haʻamanaʻo maitaʻi tātou te parau mai te reira Ietu i roto i te Ioane pene 12 ʻīrava 49 e 50. Nā terā ʻīrava e pāhono terā uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi tāʻu iho te parau, tāʻu e parau atu na, nā te Metua ra e tono mai iāʻu nei, iāʻu nei ra e faʻaue mai iāʻu te parau vau e ʻia haʻapiʻi au. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi au ē, ʻo te ora mure ʻore ïa tāna e faʻaue mai ra, e teie nei tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei, ʻo tā te Metua ïa e faʻaue mai iāʻu, ʻo tāʻu ïa e parau nei. Haere mai ʻōna hōroʻa mai te ora mure ʻore nō te taʻata e fāriʻi atu iā Ietu i roto i tō rātou feruriraʻa. Mea ʻia haere hinaʻaro tātou hōʻē manaʻo, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pūai, hōʻē, nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou, faʻaitoito teie parau nā te Atua. Te reira noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. ʻOrometua, tē vai ra te tahi manaʻo tō ʻoe? Tē faʻaroʻo ra vau teie manaʻo nehenehe tō tātou tuahine Mami Germaine, ē? Parau mau roa terā, māuruuru maitaʻi. Hinaʻaro haʻapāpū i te tahi vāhi, terā paʻi ʻīrava 3. Te taeaʻe Claude. ʻAreʻa te ora mure ʻore, ē? Nō te mea e ʻīrava pūai roa teie. Ē? ʻIa ʻite hoʻi rātou iā ʻoe, ʻo te Atua parau mau e vai nei. I muri mai tē nā ʻō ra, e iāna atoʻa ʻo tā ʻoe i tono mai, Ietu Metia. ʻIa ara mai i terā parau ē, ʻia ʻite rātou. ʻEiaha terā ʻite noa i te pae feruriraʻa, ʻeiaha i te ʻiteraʻa te parau nō niʻa iho i te Atua. Parau mau, mea maitaʻi terā. Nō te mea, pauroa te taʻata nehenehe rātou e tuatāpapa. E ʻite paʻi rātou te parau nō te Atua, te parau nō Ietu Metia. ʻAreʻa rā te ʻāʻau, ʻua ātea ia iā rāua. Tē māramarama ra tātou, terā parau ʻite, parau mau. E ʻite hoʻi te parau nō te Atua, e ʻite te parau nō niʻa iho iā Ietu Metia, ʻia ʻite atoʻa ra ʻoe i te Atua iā Ietu Metia, e nā roto i tō ʻoe ra ʻāʻau. Te reira, e ʻatiraʻa pāpū mau ā, e vai ra, e ʻatiraʻa nā hea parau nā Metua Tamaiti, i roto pū iā ʻoe te taʻata faʻaroʻo, e iāna te Atua. Taua ʻite ra, e hōhonu atu ā, te taeaʻe Claude, fākata, fāriʻi roa ʻoe i te Atua, i te Atua, e Metua tāne nō ʻoe, Ietu Metia, e Faʻaora mau nō ʻoe, mai roto mai te hara. Terā taua ʻite ra. Nō reira Ietu, mea hōhonu. Nō reira Ietu, māuruuru ʻorometua, i parau ai, i roto i te pene 14. Te puta a Ioane, te ʻEvaneria a Ioane, te ʻīrava 6. Parau mau. Vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. ʻAore roa taʻata e tae i tāʻu Metua ra, nā roto noa iāna. ʻEre? Terā te tītauraʻa tā Ietu e hinaʻaro nei ia tātou, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoia, ʻia nehenehe tātou mā fānaʻo atoʻa te haʻamaitaʻi, Mami Germaine. Terā noa tōʻu manaʻo, taeaʻe, ʻo tano hoʻi ʻorometua i te parau ra, te Teuteronomi pene 6 ʻīrava 4, ʻīrava 5. Hinaʻaro e tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai, mā tō ʻite atoʻa. ʻIa haʻapaʻo na tātou i te ʻēʻa o te Metia, e ʻite tātou e ʻaueue, ʻua riro tātou e feiā moʻa. Pāhono atoʻa ra mea ʻo Pauro te Torinetia 2 pene 13 ʻīrava 5. Tē parau mai te ʻīrava, e ʻere ʻoutou te mau feiā, mea, mau feiā, nā hea parau tā mau feiā parau ia, mau feiā e fau ʻo taiʻo roa terā ʻīrava. Parce que mea nehenehe roa terā ʻīrava nō tātou te mau feiā Teretitiano e paraparau, a Pauro terā parau, tē parau ra i te Torinetia 2 pene 13, tē parau ra ʻo Pauro, e ʻimi maitaʻi ia ʻoutou iho i tō ʻoutou faʻaroʻo, e hiʻopoʻa maitaʻi ia ʻoutou iho, ʻaita ʻoutou iho i ʻite, e ʻere ʻoutou i te feiā tiʻaorehia mai tei roto ia Ietu Metia ia ʻoutou ra. Terā tano maitaʻi terā ʻīrava iti. Nō reira, tātou teie mahana Claude, faʻaitoito tātou, te mito o tō tātou oraraʻa mai tā Pauro e parau ra, ʻia roaʻa iāna, ia tātou atoʻa te pera pairo. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, Mami Germaine, nā? Taeaʻe Isidore, hinaʻaro roa e hōmai iho i te ʻīrava tei faʻahitihia tō tātou taeaʻe nō Matairea mai, ā? E te Ieremia te pene 9, te ʻīrava 23, e te 24, ʻo rā, te mea faufaʻa rahi roa, nō te mea, i roto i teie taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻeiaha te paʻari ra e ʻoaʻoa i tōna paʻari, ʻeiaha te pūai ra e ʻoaʻoa i tōna pūai, ʻeiaha te taoʻahihia ra e ʻoaʻoa i tāna taoʻa. ʻO tei ʻoaʻoa ra teie tāna e ʻoaʻoa, ʻoia i ʻite, e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei. E ʻo vau ʻo Iehova tei rave i te parau hāmani maitaʻi ra, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, ʻo tāʻu ia mau mea au, e tē nā reira mai ra Iehova. ʻEre, e au ia tātou ʻia tiʻa i niʻa iho i te hōʻē tiʻaraʻa parau mau. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite, e ʻia faʻahanahana i tō tātou Atua. Nō te mea, nō ʻō mai iāna ra te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, hau atu hoʻi ra, nā roto i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Taeaʻe Isidore. Māuruuru roa teie, Mau ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai nei, ā, i tō ara te Ieremia, pene 9, te ʻīrava 23, te ʻīrava 24. E te uiraʻa hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e aha paʻi te auraʻa nō teie parau, te ʻiteraʻa i te Atua. Teie hoʻi ia mau ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai nei. E te haʻapāpū ra i roto hoʻi te Ioane te pene 14, e piti taʻata mātāmua. Tē vai ra ʻo Toma, te taʻata, tē ui atoʻa atu ia Ietu, teie paʻi te ʻēʻa tā ʻoe e haere nei. Faʻaʻite atu ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau. E te piti o te taʻata tē nā ʻō ra. ʻO Firipa ia. Te ʻīrava, tē nā ʻō ra Firipa, iāna e te Fatu, faʻaʻite mai ia mātou te Metua, ʻati rā atu ai. E te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻo tōʻu nei hoʻi pārahiraʻa roa i ʻō ʻoutou nei ē, ʻaore ā ʻoe i ʻite iāʻu, e Firipa, ʻo tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ia i te Metua. E aha hoʻi ʻoe i parau mai ai, e faʻaʻite mai ia mātou te Metua. E, mai terā hoʻi tātou nō Metua parau ra, terā paʻi, i terā, ia noa nō terā noa hōʻē pae. E, tē vai nei te tahi mau haʻapiʻiraʻa mai te reira atu. E, ʻaita paʻi e tiʻaturi ia Ietu. Tē vai ra te reira mau haʻapiʻiraʻa. E nehenehe atoʻa tātou e ō atoʻa atu i roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa. Here pata ana terā. E, ʻia ʻite teie mau taʻata, teie mau haʻapiʻiraʻa. ʻO Ietu e Atua atoʻa ʻōna, ʻo Ietu e Metua atoʻa ʻōna, ʻo Ietu e Faʻaora atoʻa ʻōna, e tiʻa te mau mea atoʻa iāna. E Atua atoʻa ʻo Ietu, ʻia au terā mau ʻīrava faʻahitihia ra e te ʻorometua, te roto, ʻo terā roto, ʻo Ietu, ʻo te Atua iho ia. Mea rahi te mau haʻapāpūraʻa, e haʻapāpū ra e tātou ē. Ioane, pene. E, te ʻiteraʻa ē, ʻo vai, ʻo vai, ʻo vai teie. ʻO vai teie, te Atua iho teie. Te Atua iho tātou nei. Māuruuru nō teie mau haʻapāpūraʻa, te taeaʻe Isidore, ʻorometua, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa. Tē faʻahiti nei ʻo Ioane, pene 11, te ʻīrava 25, nā ʻō ra nā te ʻīrava ʻorometua, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho paʻi nō te mea, tē vai nei te tahi faʻaroʻo o tē faʻaiti nei te tiʻaraʻa o Ietu, ʻere? Nā roto i te pāpaʻiraʻa, e parau paʻi rātou e petit d, ʻere? ʻĀreʻa te Atua ra, a grand D, ʻere? Teie nei, nō te aha paʻi te feruriraʻa taʻata e haere i ʻō. ʻEre, tē faʻahiti nei Ietu i te ʻīrava 25, ʻorometua, ʻua parau mai ra Ietu iāna ē, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ai ʻoia ra e ora ia. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i te faʻahitiraʻa? ʻO Ietu iho teie e faʻahiti nei. Mai te peu paʻi ē, tē parau mai nei ʻōna ē, ʻia haere tātou nā ʻō iāna ra, e roaʻa ia tātou te ora. ʻO vai te taʻata i te hinaʻaro e haere, ʻia ora ʻoia. Mea faufaʻa teie parau, teie paʻi ʻīrava 25, e te taeaʻe Claude, Ioane pene 11. Mai te peu paʻi ʻua parau Ietu i tā parau, e parau mau teie parau. Ani paʻi e ʻere te parau mau, ʻaita paʻi ʻo Ietu e haere roa mai i niʻa iho tātou e pohe nō te hara tō teie nei ao. E ʻua tupu paʻi te reira, ʻua haere mai hoʻi paʻi. E ʻua pohe roa nō vai, ʻua pohe nō te hara, nō te hara Ietu i pohe ai. E nō te mea hoʻi ʻua tāfetafetahia tātou pāʻatoʻa i te hara. Nā roto i te hara a tō tātou nau metua mātāmua ʻo Atamu rāua ʻo Eva. ʻUa rave pāʻatoʻa te hara. ʻIa te manaʻo ia Pauro i roto i te Roma pene 3, ʻīrava 23, e? ʻUa ʻere pāʻatoʻa te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻUa rave pāʻatoʻa i te hara. ʻAore roa tātou e ʻimi i te Atua. ʻAia, ʻua hape ia Pauro te parau, ʻaita terā parau. ʻAore roa tē roaʻa mai i hape, e? Teie nei haere nei mai nei terā parau, mea māuruuru teie parau tā Ietu, ʻoia hoʻi. E ʻua faʻaʻite roa Ietu ē, ʻoia hoʻi te tiʻafaʻahouraʻa. ʻĀmene. E ʻua tiʻa mai ʻo Rātaro. Nō te mea, tei roto paʻi tāua i teie nei ʻāʻamu iti nō Rātaro. E ʻua tiʻa mai. Ani paha Rātaro, ʻaita i tiʻa mai, ā. Nā ʻō paʻi tāua i te taeaʻe Claude, ʻai, ʻai, e parau noa paha teie, e ʻere paha te parau mau. Terā rā, ʻua tupu paʻi terā temeio. Terā rā, ia Ietu i rave terā, e haʻamoʻehia, ʻua taʻu Ietu i te maitaʻi nō ʻō mai tōna metua ra. E ʻere paʻi Ietu anaʻe. ʻUa ʻāmui mai te metua, te Atua metua, e horo i tāna tamaiti, nō te faʻatupuraʻa i terā tiʻafaʻahouraʻa. Mea rahi terā. ʻAita Ietu i rave noa e hōʻē temeio, mā te ʻore e fāfā, Ia vai? Tōna metua i te reira. Muri mai te fāfāraʻa i te haʻamau ra, e rā mai te mana o te Atua o te haereraʻa mai. Teie nei, ʻorometua, nō te toru te manaʻo tā tāua, tā tātou i teie poʻipoʻi nei. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 5, te ʻīrava 4, te ʻīrava 5 o te pene 17, i roto i te pure a Ietu. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei, e ʻua oti iāʻu te ʻohipa tā ʻoe i hōmai na iāʻu e rave ra, ʻīrava 5, e teie nei. E taʻu Metua, e haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i te aro na, i te maitaʻi nōʻu iā ʻoe hou teie nei ao ra. Te reira. Terā ia parau, e parau i ʻaruʻe iho nei ra. Mea pōiri, e te ʻore e māramarama te hoʻa taiʻoraʻa, ʻorometua. I vai ʻana hoʻi terā maitaʻi i niʻa iā Ietu, hou paʻi, hou paʻi, hou teie ao. I vai ʻana hoʻi terā te ra, i vai na hoʻi Ietu i pīhaʻi iho i te Atua Metua, i niʻa i te raʻi. Hou ʻoia e faʻariro mai ana ei taʻata. Amen. Nehenehe ʻōna e faʻafātata roa paʻi ana iā tātou. Mai te peu, ʻua haere atu roa mai Ietu mai tōna, ʻaita ʻoe i te vāhi taʻata nei e tiʻa atu i mua terā ʻanaʻana tōna. I au iāna, ʻia ahu mai te nātura te huru o te taʻata, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāpiri roa mai i pīhaʻi iho iā tātou te taʻata, mea faʻahiahia roa, mea faʻahiahia roa. Terā manaʻo tō terā pāpā e ʻaruʻe ra, ʻia here e tātou iā tātou iho, ʻere? ʻUa riro ia tātou ei pipi nā te Metia. Parau mau. ʻEre? Parau mau, parau mau. ʻEre? Mami Germaine. Mami Germaine, terā manaʻo tō ʻorometua, hope atu e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nā Pauro hoʻi e parau, te Firipi pene 3 ʻīrava 5, ā? ʻUa isoiso ra ʻoia i tōna huru Atua, haere mai ra ʻoia i te huru taʻata. Nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻorometua i paraparau i ʻaruʻe atu i te Taratia i te pene 1, ʻīrava 4, ʻo tei hōroʻa iāna iho ei tūtia i tā tātou nei hara, ʻia ora tātou iāna i teie nei ao ʻino, tē faʻapāpū mai te ʻēra o Pauro. ʻO tei au ia i tā te Atua, i tā tātou Metua e hinaʻaro. Tāna ia hinaʻaro ʻia rave tātou te mea maitaʻi, tae noa atu te hōʻēraʻa mau te Fatu. E nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa e Claude, Iuta ʻīrava 25, e Atua paʻari anaʻe tō tātou oraraʻa, te haʻamaitaʻi e te hanahana e te hau, e te pūai i teie nei, e a muri noa atu, ʻāmene. Terā. Nō reira, ʻaita ia parau nā te Atua. Māuruuru Mami Germaine, tē taʻa ra tātou te mau hoa here, te poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa, te pure a Ietu i roto i teie nau ʻīrava e pae te mau hoa here. Tē haʻapiʻi mai nei teie nau ʻīrava ia tātou ē, te pure a Ietu, ʻua riro ia ei tāuʻaparauraʻa e tōna Metua. ʻEre? ʻIa nehenehe teie ʻatiraʻa ʻia hōʻē i roto ia rāua, tae noa atu te Vārua Maitaʻi, e tātou te taʻata o te hinaʻaro ʻia tūʻatiʻati maitaʻi i niʻa iāna, e reira, mai tā te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻahiti ē, ʻia hōʻē pāʻatoʻa, e reira e tiʻa ai. Terā te mau hoa here o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e ananahi tātou e fārerei, e pūʻoi faʻahou atu ai i niʻa iho i te piti o te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te pure a Ietu nō tāna mau pipi. ʻEre? ʻUa riro teie tumu parau nei ei mea faufaʻa atoʻa nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia araara maitaʻi, e aha te mea tā te Metua, tā te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ʻia rave nō tātou te taʻata hara, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro ē, te taʻata anaʻe tei roto i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻEre? ʻUa oti te mau mea tahito pāʻatoʻa. ʻEre? ʻUa riro mai tātou ei taʻata ʻāpī, nā roto anaʻe iāna. Terā te tahi parau faʻaitoito ia tātou te mau taeaʻe, te mau tuahine, e te mau hoa here o tē faʻaroʻo mai, nō te pūʻohu roa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā te taeaʻe Isidore ia e rave mai, nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, māuruuru mātou iā ʻoe nō teie haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa. Māuruuru atoʻa rā mātou iā ʻoe tei hōroʻa mai i te paʻari, i te māramarama. Māuruuru mātou iā ʻoe nō te mea, i roto anaʻe iā ʻoe, i reira e roaʻa ai te hōʻēraʻa. Tauturu mai mātou tō mau tāvini nei, ʻia vai pāpū i mua i tō ʻoe aro, e mau tamariʻi mā, e mau tamariʻi ʻāfaro. E haʻapāpū atoʻa mai nei ʻoe ia mātou te parau nō tō ʻoe aroha, ʻaita e taʻa ʻē ra. e tō ʻoe aroha, mai terā mahana, e terā mahana, e tae roa mai i teie mahana. Nō reira tō mātou Atua, faʻateitei, faʻahanahana mātou iā ʻoe, nā roto i tā ʻoe parau, e ʻua hōroʻa mai ʻoe, hinaʻaro rahi tō ʻoe, ʻia hōʻē mātou i mua i tā ʻoe ra mau faʻanahoraʻa. Faʻaʻore mai tā mātou hara, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ia rātou e faʻaroʻo mai nei, rātou hoʻi rā i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu rātou i roto i te fare maʻi, rātou e teretere nei, e faʻaroʻo mai tā ʻoe parau mai roto mai tō rātou faʻaroʻo, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou. Tō mātou Atua, te toeʻa o teie mahana, tē tuʻu nei mātou iā mātou i roto i tō ʻoe rima, e ʻia tae mātou i roto i tō mātou ʻutuāfare, mai te maitaʻi e te hau. I te iʻoa nō Ietu, tō mātou ia Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.